السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد دوام درس خوي دو نمتا سسيا em ê behs bikin ku însan çi jî şuura jî çira jî çê nebe şuura wî ji nefsa wî re illa heye. Ya dibe yuridu Ebu Alî İmam Tusi dibe ki Ebu Alî Sina dixwaze ku bibe en yunebbiye ala vücudi nefsil insaniyeti tenbiya li ser vücuda nefsa insaniyet insan bike tenbiyayı bike ku bi ennel insanel kamilel idraki ve gayre kamilihi. İnsanê ku idraka wî tamam û ev ê ne tamam. İca ê ne tamam kî ellezî yextellu idrakuhu. Ku idraka wî zirar gihîştiye ki yani ku em bêjin nexweş e, raketiye veya efendim bi ilaca bihêş ketiye veya bi ilaca serxweş ketiye şuura xwe kiriye ama aqlê wî dîsa hinkî fehma wî heye yani zanebûna hê heye. أن ينبه على وجود الإنسانية بأن الإنسان ينبه على وجود يريد أن ينبه على وجود الإنسان نفس الإنسانية بأن الإنسان الكامل كامل الإدراكي ده إدراك دك إما بالحواس الظاهرة. إدراكي بحواس الظاهرة كالنائم وإما بالحواس الظاهرة والباطنة جميعا كالسكران. Oldu ya bu. İnsan olarak tenbiha ser hebuna insan uyarmış bike insanı kamil veya gayri kamil. Gayri kamil ihtilala akli çebibe de tenbiha dike ku ku hişyar dike ve ser vücuda yan bi havası zahire veki insan ki raketi veya bi havası batine ve zahirete veki insanı serhoş ama bi şartı en yekune lehu ma'a zalike fatanatun sahihatun bi şartı ku bi sekran raji yani ilmiyeteki rast bir rahabe la yagfelu an vücudi zatihi ji gafil nin be yani bizan be ezi tiştekime yani cisme gevdekime insan ekime yani. Tümme pişti ku şuura tenbih kir ku vücuda insan insanı kamil ya gayri kamil be tenbiya wî kir ku ew idraka wî îma bi hewasê zahire ya bi hewasê zahire û batîne teve sime zade idahen li ser viya hinkî açıklama zêde kir bi fardi haletin lil insani bi takdira halet ki ji insanlara wisa da takdir kirinê ki la yudriku fiha di vî haletî de idrak neke insan şeyen gayre zati. Ji xeynê xwe pê ve tişkî idraka tişkî nake. Yani sadece çewra xwe, dora xwe, alema ku tê de ye tişkî idrak nake ama dîsa xwe idrak dike. Ve ew bi haletin insan la yudriku fiha şeyen gayre zati ew çi ye? En yetevehheme ennehu halqun evvele halqihi hatta la yekune lehu tezekkurun asla. Tevehheme ennehu halqun hulike evvele halqihi. Ew hatiye xelqkinê di evvelê xulqiyeta xwe de hatiye çêkinê hatta la yekunu lehu tezekkurun asla. Hiç bir bîrxistina. Wî ku ew çawa ye, tisa ye, çi şey e, tiştekî wisa bi bîra wî nayê. Ama we işterete we işterete kewnehu sahihel aqlî. Yani dîsa jî ku ne kamil be jî wehema ku ilk mexlûq e düşünca wî de jî gama bîrxistinkî wî heye ama gere sehîhul aql be yanî aqlê wî saxlem be. Çima? Liyetenebbehe lîzatîhî. Ji bo ku ji hebûna xwe re hişyar bibe. Kewnu sehîhel aqlî ve îşterete kewnehu sehîhel aqlî ve kewnehu sehîhel heyetî û heyeta wî jî yanî qiriyafetê wî jî saxlem e. Çima? Liella yu'zîhî maredun ji bo ku nexweşîn eziyet nedê feyudrîku halen lîzatî xeyre zatî. Ku wê gavê eziyet bidê kê nexweşînkî em bên ku ne sehîh be. Ew îdraka halekî bike ji zatê xwe re tişinca tiştekî wisa bike ku ew ya ew dişinca ku dike ne nefsa wî ye. Yanî ew ew ê nexweşînê. We îşteret. Ew ê nexweşînê yanî haletekî xeyrî haletê wî pê dide nîşandan. Pê dide hînkirin, pê dide zanînê. Ez olan însan nexweş e, însan nexweş e, avê dixwe û av te'le jê re. Ha? Lê Av te'le yek te'lîtiya avê ji wê bêre yanî xwe şiûra wî pê tune ye ha. Na na yanî xwe xwe bi şekilkî dinê xwe bi şekilkî dinê fehm dike ha çünkü Yanî heye kewnew sehîh heyetî begire sa düşünce bibe. Tamam yanî ne nexweş. Ve kewnew biheysu la yubsiru eczaehu. Û şertkiriyê ku kewna wî la yubsiru eczaehu eczayê xwe nabîne. Çima? Liella yudrike cumleten feyahkume bi ennehu hiye ji bo ku çima eczayê xwe nabîne ji bo ku îdraka cumlekî neke û feyahkume hukum bike bi ennehu hiye ew ew eczan e. Ew cumle ye. Ji bo ku wisa îdrakî neke eczayê xwe nabîne. Wela yetelamesu a'da'uhu. Ez olan. Ez olan dîsa mane kewê de çênebû. Kerem ke. Alo. Efendim. Minê me got însanî ew faraziye ya faraziye me got welew ev însan perçê wî ne pêva bin di hewa da be li hewa daleqandî be li hewa ka vekirî be a ev ew behsa wî dike a. Erê zan behsa wî dike ji xwe ew wî dibêje feyudriku halen li zatî xeyre zatî ve kewnu biheysu la yubsiru zatehu eczaehu çima Gere la yusure yani kete halki wisa be jî le wisa gere nîn be yani. Kewnu sahih al aqli liyetenebbehe li zati kewnu sahih al heyeti liella yuziyehu maradun kewnu bihaysu la yubsiru eczaehu liella yudrike cümleten feyahkume bi ennehu şahsi hiye ev cümlete û Wela tetelamesu a'dauhu liella yehisse bi a'daihi. Û a'dayê wî jî ku lemsa wan bi hevdu van e wisa jî ew nake yanî wisa jî şiûrey pê ve nîne. Çima ji bo ku bi a'dayê xwe his neke. Tamam. Welew Ayrıca jî dîsa haya wî ji wî heye. Ew xweza îca Ew ha jî nîbe. Lê ya çawa bel munfericeten Yanî ku eczayê wî ji hev qetandiye we muelleqeten fî hewain talqîn û daleqandiye di hewakî ne germ û ne sar. Talqîn bi fethî lamî tayî ve sukûnî lamî ey xeyrî mehsûsîn bi keyfiyetin xerîbetin fî min herrîn ew berdîn. Yanî bi hewakî wisa ku di wê hewayê de. Keyfiyetekî ku ya germîtî ya sarîtî tê de nayê heskirinê. İca talq bi wê manayê tê divê yuqalu yewmun talqun ve leyletun talqatun iza lem yekun fîhi harrun ve la qarrun. Tamam. Yani ne germ tê de ye ne sarma tê de ye. Tamam. Ve la şeyun yuzi. Tişkî Tamam. ku eziyetê bide meriv meriv bêşîne ku meriv başka saptırmış bike tiştî wisa jî tune ye. Mene. İca ve innema uşturite kevnul hevai talqen. 345. Bele. Tamam. Çima gere heva talq be çima ev hat şertkinê liella yehusse bi xaricin bi şeyin xaricin an cesedî eyda. Ji bo ku his neke bi şeyekî ku xaricê ji cesedî wî ye ji bo ku tiştî wisa jî his neke. Yani germbûnekî ji derva da ya sermayekî ji derva da hîs neke. Tiştî wisa jî tune be. Fe innel insane fî mislî haletil mezkûretî di mislê vî haletkî ewa da yexfelu an kullî şeyin Yani ji her tişt xafil e ke edayî zahîretî wel batînetî ji xafilê ku ji edayê xwe yê zahîre û batîne ê hundirê xwe ê derva xwe weke kewnî cismen za ebadîn û ku bûna wî cismê ku dirêjaya wî heye, fireya wî heye, umqa wî heye, gerçî heye weke hewasî we quwa û wekî ku hewasî wî û ji quweta wî ji vana jî xafil e. Wekel eşyayil xaricetî anhu ew tiştê ku derva wî ne ji wan jî weke cemîan ji teva jî xafil e îlla an subûtî zatihî feqet. Îlla ji hebûna xwe ku heye ne xafil e. Dizane ku heye. Bele. Fe inne evvelel idrakati alel itlaq. فإذا سيدا فإذا Ha feiden bele. Feiden evvelül idrakati alel itlaq ve evdahuha evveli idrakata mutlaka ve en açık idrakata huve idrakul insani nefsehu. Bu insan idraka xubke. Bele. Ve zahirun enne misle hadel idraki ev idraka xubkirinê la yumkinu en yuktese bi haddin ew ya en yektesibe. İnsan ki idraka xwe bike ev ya jî imkana kesba bi tarîfekî bi hududekî yani ku kita mesela haddê insan em dibin insan çi ye heywanun natiqun eger ku ew be şexsî be heywanun natiqun maa teşexusî haddekî wa veya resmekî em bin heywanun dahikun at yani imkana kesbekî wa jî bike jêr nîne. Ew yusbite ya efendim. Ev idrakê bi hed û resman nayê eldekirin. Yani yuktesebe xoştir bu seyda. Yuktesebe. Ya isbata ivê idrakê bike bi hüccetin ew burhanin tişkî wisa nîne. Yani sadece hissa ku ez ezim hesabiyat dike. Evet. Başka ne? Ve kavlul fadili şarihi Seyda ew yesbite. kavlê fadili şarih ewa gotiye Ew yesbite bi hüccetin ew burhanin tehişta. La yumkinu en yektesibe bi haddin ev resmin. Tamam. Kesba vê idrakê bi tarîfa veya bi hududa tabi hudud bi ewan e. Bi cins û feslan e. Resim ise bi cins û veya xud de bi ewan e. Bi xewasan e yani. Tamam devam Ne bi cins û feslan. Veya isbata bi hüccetin ev burhanin nikare bike yani. Çünkü üstad ve idrak ettiğini. Ve kavlul fadli şarihi inne şeyhe lem yübeyyin enne hâzihil kadiyete evveliye ev burhaniye. Ev kadiya ku idraki. Yani ji her tiştî ra dibe û gafil be ama ji xwe ra na. Eviya beyan nekiriye ku enne hadil qadiye evveliye û burhaniye. Yani eviya ilk fehme ve yaxud delil edeş. Yani ji ez olan ji bedihiyata ye, ji evveliyata ye ya ji wan meselê ku burhanê tên ispat kirin. Ji wan e. Yani bi delil tê ispat kirinê beyana wî nekiriye. Qewli ve qewl fadili şarih qewlî ewha gotiye sime hukm û hukmê fadilê şarih aleyha li ser vê qadiyê Hekemehu aleyha nîne. Ve qewl fadili şarihî sime hukmuhu aleyha. Bele bele. Tamam. قول فاضل شارك إن الشيخ لم يبين أن هذه القضية أولية وبرهانية ثم حكم فاضل شارك عليها لسر قضية بأنها برهانية قضية أفندم برهانية أولينينة ثم تمحله ونخكرناوي في إقامة البرهان عليها الإقامة دليل أنك أفيها قضية برهانية ثم تزييفه لبراهين دليل وراجي قلت ضعيفة. أظنات تاب قولي وحكمي وي خبط كلها تمام لا فائدة في الاشتغال بها تمام يعني وكي خبطة يعني تشتكي فائدة سزة يعني مسألة كي كو أو تشكي جي ببا فائدة كي ببا ثمرة كي تشكي وساتي تنا بوشنية لا فائدة في الاشتغال بها فائدة كي مشغول بونا بيفجي تنه. سيدة تمحلت الفصل الثاني. سيدة efendim. تمحلت شيء؟ ها؟ تمحلت. تمحله سيدة. تمحل شيء؟ Yani kuxutu da xunok kiriye te da van mesela jê derxisiye û gotiye serê xeberdan kiriye. Acı yani kara jî tu ew kiriye tune ha. تمحل معنى نوقتل ناي. سلك طرقا ملتوية للوصول إلى الأمر. يعني بحيلة بحيلة وخاطئ. يعني مثلا تمحل يعني وكا بحيلة خصية كبكيش آماجا خوا. أولا أولا. Şimdi temahül خدرا kiriye خدرا نوق kiriye mesele seri xeberdan kiriye. خبردان kiriye jî ku delil seri ani delil iqama burhana kiriye ser vê qadiye anika. O di peyda jî rabiye awan tiştek kiriye ve zayıf kiriye tezeyif û libarahin jî delilê were aniye zayıf kiriye ev ya خبط كلها تمام وان تشکی بفیده و تو فایده کی د مشغول بونا پیوته تونه او یا ودوش اجاوره الفصل الثاني تنبيه دبد اشار کرین کیه تنبیه اف تگو چیه؟ ها؟ خمطن خبط خبط خبطن أري خبط يعني هدفسز تشتكي كنت بكي يعني تقول خبط لا نه هدفسي خبط أبا يعني مشغول دبي وراشمش دكي بي أما تشكي فايدة ناكي هدفتنا يعني خبط وكا الريا غشاش كليا خبط بني خبط عشوائا körü körüne rastgele amaçsız hedefsiz Evet. yani nizam ha rastgele ev yani usa ama xo ev ki ya xonda kiri ha. Seyda Yüksel. Seyda Kulaç mı? Alo. Eva gö şahkirine yani meşair vanane. أم عقلك وقوة غير مشاعرك وما يناسبها يانجي عقلتي وقوتك غير مشاعرته وتشتكي مناسبة ويه يا يك جوانايه يعني تو إدراك خود. Dikî bi xwe ev evê ku tu pê îdraka xwe dikî ew çî te ye. Ew ya meşairê te ne, aqlê te ne, quwetkî xeyrê meşairê te ye. Belê. Fe in kane eger mudrik aqleke ve quweten xeyre meşairike biha tudriku fe in kane aqleke ve quweten xeyre meşairike biha bi wê quwetê tudriku îca eger ku ev be efe bi wesetin tudriku em bi xeyrî wesetîn. Tu quwetekî ji xeyrê meşaire be. Di orta wî de bi wasîta tu tiştekî tu îdrak dikî yaxud tema ji xwe tu îdrak dikî bê wasîta tiştekî. Dibê ma ezunnuke tefteqiru fî zalike îlâ hîneizîn îlâ wasatî. Çimkî tamamîla anî ji her tiştî xebersiz ama ji xwe xebersiz çênebû û o hal de ez texmîna te nakim, ez zanna te nakim ku tefteqiru tu muhtacî fî zalike divê îdraka xwe de hîneizîn wexta ku bi quweta meşaira be tu îla wesetîn ku tu muhtacê bi bal tiştekî be bi wasîta wî tiştî tu xwe hîn bikî xwe nas bikî ez wisa texmînkî nakim fe innehu la wesete çimkî ortê de tişkî ku ew ê bibe te bide te bide naskirinê tişkî tune yanî çi hebe febeqiye en tudrike zateke min geyri iftiqari ila quwetin uxra ve ila wesetî. Ma ku tu îdraka xwe bikî bê îhtiyaciya bi bal quwetekî din û bê îhtiyaciya bi bal wasîtekî ve. O hal de fe innehu la wasîte wasit ji îdrakê re nîne febeqiye en yekûne îdrak bi meşairîke bi meşairê te ye meşairê te ku çi ne ewan hewasê zahîre ne ew bi batinîke we ya xwe de bi batinê te ye batinê te jî ku eql û yanî qelb û mêjî ye. Tamam. Bîla wasetîn. Bê di ortê de wasîtekî hebe bê viya ku tu demekî tu xwe xwe nas dikî ya bi meşairê xwe bi hewasê zahîre we ya xwe de bi hewasê batîne ku mêjî û eql e. Tamam. Su menzûr. Su menzûr ez ê tişkî tercüma viya bixwînim. İzna te pê hebe hindik a. Kerem ke dinliyorum. Şimdi daha önce ve daha sonra zatı Dengê parî bilind ke. Ez olan min ê. Şimdi daha önce ve daha sonra zatını ne ile algılıyorsun ve zatını idrak eden şey nedir? Sana göre müdrik algılayan, müşahede ile seni bilinçlendiren beş duyudan biri midir? Yoksa aklın ve beş duyudan başka onunla nispeti olan bir kuvvet midir? Eğer aklın ve beş duyudan başka bir kuvvet ile algılıyorsan acaba bir aracıyla mı yoksa araçsız olarak mı algılıyorsun? Oysa ben o vakit bu konuda bir aracıya ihtiyaç duyacağını zannetmiyorum. Zira ortada aracı yoktur. Dolayısıyla geriye senin zatını öteki bir kuvveye ve bir aracıya ihtiyaç duymaksızın algılanman kalmaktadır. Yine geriye diş. Duygularınla veya araçsız içinle yani iç duygularınla olması kalmaktadır. Sonra iyice incele. Pir hoş tercüme kiriya. Evet. Seyda, akulu. Beni. Em herin ne beseyru. Nana şuva çerez maya diya ve mesele dikade. He? Seçarez maya, seçarez. Emi ev bakın. Ha. Tamam tuzani. Hendik. Tamam. Tamam. Akulu edbim yuridu Abu Ali Sina iradet ki et-tenbiye ala ennel insane la yudriku nefsehu illa bi nefsihi. Evet. Açık ve net. Advem ki Abu Ali Sina iradet ki ku in nefsa insan enne yuridu enne yurid tenbiye ala ennel insane la yudriku nefsehu illa bi nefsihi. Kendi kendini idrak ediyor ha. İnsan kendi kendini idrak ediyor. He? İnsan kendi kendini idrak ediyor. Ev bu xo idrak ka. Yani la yudrikul insanu nefsehu illa bi nefsihi. La bi kuvvetin gayri nefsihi. Tamam. Ve la bi tavassuti şeyin ahare. Tamam. Yani demek ki insan idraka xudke bi xu ne bi kuvveta ki gayri nefsa xu veya ne bi vasita tişteki dineka. Ve zalike hakikaten vusaye. İdraka insan bi nefsa insanı ne bi kuvvetekiye ve ne bi vasitekiye. Bil bahsi anil müdrik. Ev ya bi bahsa em ji müdriki indel faradil mezkur servan takdiri ku me zikir kir. Bel fi cemii ahvalil idraki ma huve. De tamamı hali idraki da ev çiye. Ve kezalike veki müdrikiye el müdreku müdrek jî ê idrak kirin jî. Ve bede bil müdriki ewlî behsa müdrikê kir ve qeseme û teqsîma wê kir ilel meşairi zahireti ve ilel batineti. Meşairi zahire havası xemse o bibal çi vajî teqsîma yê kir bibal batînî vajî ê batînî jî kel aqlî ve gayrî. Ve qeseme batinete إلى ما يدرك بوسط أو بغير وسط. بواسطة يا بواسطة. وإلى ما يدرك بنفسه أو بقوة شيء آخر. يا بخب خط إدراكني يا بواسطة تشتكي دنيكا. وبين بيان أبو علي أن الإدراك في الفرض المذكور ذي تقديرك موال بن هردوخن لم يكن بقوة أخرى ولا بتوسط شيء آخر. Ne kuvveteki jdervadeye, ne vasita tişteki dinekaye. Çıma? لأن المدرك في ذات الفرد كان غافلا عما يغايره. Çünkü müdrik di nefsa ve takdira ku em wî ewha bikin ew gafilê ji mayê ku muğayirê wî ye ji xeyrî nefsa wî ji xeyrî nefsa xwe ji her tiştê re gafil e. Êku gafil e demekî ji tiştekî re ku müdrik men nîne فبقي أن يكون ذلك الإدراك بالمشاعر الظاهرة بحواسها أو الباطنة ياخذ مدرك بباطنة بحواس باطنة باطنة بلا وسط بواسطة وعلى وجه مدرك أن يكون ذلك الإدراك بالإشعار مشاعر أو المشاعر الظاهرة المشاعر الباطنة وعلى وجه لا تتصور مغايرة بين المدرك والمدرك البتة. ده إجا إدراك يكون الإدراك بالمشاعر ظاهرة أو الباطنة بلا واسطة وأو إدراك على وجه لا تتصور مغايرة بين المدرك والمدرك. Çünkü Ew bi xwe îdraka çi dike? Îdraka xwe dike. Midrik ew e, ê ku tê îdrakkirin jî ew e. Di navbeyna midrik û midrekê de muxayiretkî tune ye. Ev e. Ewe yan. Seyda qey nusxa te farklı ye. Di cîlvê de xelet derketin Seyda rast ew kir û demekî nusxa ayrı ye. An Seyda çi hebû? Min got di xeletî li vê de hebû Seyda rast xwend. Demekî xelet jî be Seyda dûst xwend. Li vê؟ وذلك بالبحث عن المدرك عند الغرض المذكور demek ew xelet e ew ne xelet e فرض المذكور baş mel Seyda jî فرض bir de got بدا بالمدرك ew jî xelet got بدا بالمدرك gelek got ha. Baş Seyda. جزاكم الله خيرا. بالمدرك Tenayê mütteham nusxa hene zanî. Ha nizanim Seyda ama yet rast bû yê me xelet bû. Ez dêrim kî ya.